Herkese merhaba. Hepsi burada bulaşık makinesi satın alma rehberine hoş geldiniz. Bu videomuzda bulaşık makinelerinin enerji sınıflarından ve harcadıkları enerji miktarlarından bahsedeceğim. Bulaşık makinelerinde enerji sınıfları A'dan başlayıp A+++'a kadar gidebiliyor. Ancak bu alanda A enerji sınıflarının üretimi oldukça azaldı. Hemen hepimizin bildiği gibi A harfinin yanında ne kadar çok artı varsa bulaşık makineniz o kadar fazla enerji tasarrufu yapıyor demektir. Su tüketimi konusu da enerji sınıflarına göre değişiklik gösteriyor. Mesela A+++ bir bulaşık makinesi 12 kişilik bir yemek takımını yıkamak için 5,5-6 litre su harcarken A++ bir bulaşık makinesi bu miktarı 9 litreye, A+ bir makine ise 11 litreye kadar çıkartıyor. Peki bulaşık makinemizde enerji tasarrufu nasıl yapılır? Makinenizin içinde az bulaşık varsa kısa programda yıkama yapmalısınız. Bulaşıklarınızı uygun raflara düz bir şekilde dizmeli ve üstlerine ikinci bir bulaşık koymamalısınız. Bulaşıklar çok kirli ise ön yıkama yapmaktan kaçınmayın. Ön yıkama yapmadan yıkadığınız bulaşıklarınızın temizlenmediğini görüyor ve ikinci kez makineyi çalıştırıyorsunuz. Bu da fazladan enerji tüketimine sebep oluyor. Toz deterjan kullanıyorsanız tuz ve parlatıcı bölmelerinin dolu olduğuna dikkat etmelisiniz. Bu ürünler tükendiğinde makine verimli bir yıkama gerçekleştiremez. Tüm bu enerji sınıflarına ait bulaşık makinelerini hepsiburada.com web sitesinden ya da mobil uygulamasından inceleyebilirsiniz. Keyifli alışverişler.